Baithalangso police station under Longdang Tokbi arong along arta 22 asarpimar aphan Muslim Ihia pu lapen alangli jirpo, alanglitum banghini alangliphan cholang kangremdet. Lasi laso aputhaksi nelitum kadokave Longdang arong arat pen chenglok nelitum ladak kaprek kaprek asong pen sitame nelitum vanglo lapen ako nelitum West Karbi Anglong Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame laso a-case abangke unti keprap pen alanglitum banghini aphan nep ingnang nangji, nep ingnang pen alanglitum aphan as per law and order ateng pen alanglitum aphan ingsaivek nangji. Kedamtang tarik 1 arni nelitum kadokave ta election Longdang Tokbi arong arat kadokave ta monit ave ahut nelitum kadokave ta vote thak banglak. Laso aphi kaprek atum Miya osomar banghini abangsi ladak nelitum Longdang Tokbi arong Tokbi hem asarpi ahem inut lang chohang pathedamsi alanglitum dak sarpimar aleng banghini do, alanglitum aphan komantu ta avedet ajoine alanglitum aphan cholang kangremdet lasi nelitum ahin pen ladak police atum aphan sitame tongsolo pen alanglitum aphan kangsaiji aphansi nelitum la rat ahin pen ke nelitum chiningrilo. Antulang.